Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alal ilma arfa'a sifatil kamaliyah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, alladzi khassa man syaa min ibadihi bil masiril hikamiyah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi khassahullahu ta'ala bi jami'i kamalatil ubudiyah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Sadaqallahul azim. Amma ba'd. Yang kita hormati, yang sama-sama kita cintai, para habaib dan ibu-ibu syarifah di mana pun berada, wabil khusus yang hadir pada malam hari ini. Yang kita hormati, yang kita cintai, para alim ulama dan guru-guru agama, bapak, ibu, hadirin, hadirat yang dirahmati Allah. Senantiasa puji dan syukur kita selalu kita haturkan setinggi-tingginya ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana di malam hari ini kita dilimpahkan oleh Allah Ta'ala rahmatnya, sehingga kita, tadinya kita sudah salat maghrib berjamaah, kemudian kita menunggu waktu isya, mempelajari ilmu-ilmu agama, kitab yang bernama Simpanan Berharga. Mudah-mudahan ilmu yang kita tuntut ini bermanfaat bagi diri kita, istri dan anak kita, keluarga kita, jiran-jiran kita, membawa rahmatan lil alamin. Kemudian pula salawat dan salam selalu kita haturkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga, para sahabat, zuriat dan pengikut-pengikut beliau, khususnya yaitu umat Islam ila yaumil qiyamah. Malam ini kita membahas masih mengetahuani tentang nafsu. Bulan yang kemarin sudah kita ketahui nafsu amarah. Malam ini kita masuk kepada nafsu lawamah. Apa itu nafsu lawamah? Di dalam kitab sini, menurut kitab kita di sini, yang kedua nafsul lawamah. Wa hiya tanawwadat binuril qalbi. Artinya, nafsu lawamah ini ialah di hati ada terdapat iman. Di hatinya tuh ada terdapat iman. Ada ai, cuma kada mantap. Tapi syukur jua di sini sudahlah. Nah, kemarin sudah kita ketahui kalau nurul iman berbeda dengan nurul ihsan lah. Nah, kemarin sudah kita ketahui. Terkadang taat beribadah dan terkadang maksiat kepada Allah. Itu orang itu nafsunya nafsu lawamah. Kadang-kadang cangkal, kadang-kadang pangulir, kadang-kadang ingat, kadang-kadang lupa lawan Tuhan. Nah, ini. Di hatinya tadi nih. Pada dirinya ada penyesalan, tapi di dirinya tadi ada manyasal, ada penyesalan. Manyasalnya bisa menyasal jua. Kadang-kadang sadar dan kadang-kadang ingat dan kadang-kadang lalai dan lupa. Ini orang yang masuk dalam nafsunya itu nafsu lawamah. Tapi syukur jua di sinilah ada sudah. Kemudian yang ketiga, nafsul mutmainnah. Nafsul mutmainnah ini wahiyallati tanawwarat binuril qalbi hatta takhallat an sifatihal mazmumati watma'annat ilal kamalatati. Artinya, nafsul mutmainnah ini ialah bercahaya hatinya. Ini hatinya itu bercahaya. Nyapa kita ini gara-gara di sini am nang rusak di luar. Gara-gara nang di dalam rusak di luar. Karena akhlak itu di dalam, keluar itu buahnya. Keluar itu buahnya, hasil. Hasil. Jadi yang dikeluarkannya itu membuktikan bahwa akhlaknya di dalam. Nah, itu. Jadi artinya ialah bercahaya hatinya dengan iman sehingga jauh daripada sifat-sifat yang tercela pada syariat. Napa sifat tercela pada syariat? Pertama, nang paling nyaman kita gawi itu pamuntungan dijaga. Khususnya bibinian dulu. Karena binian ini muntung banyak. Di dalam tarikh diceritakan, ada seseorang ahli salat, ahli puasa, seorang perempuan ahli salat, ahli puasa, tahajudnya luar biasa. Ditanya oleh kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wahai Rasulullah, apakah ganjaran kepada seorang perempuan itu? Apakah ada kebaikan kadada di sini? Dan ganjarannya api neraka. Bagaimana ya Rasulullah?" Pamuntungannya kada baik, katuju mangibah urang. Nah, ini. Nah, kadada kabaikannya kalo. Nah, nih. Ya, Pak Jul. Nah, nih kita jaga banar lah. Kemuliaan andaknya di mulut juga. Kemurtatan andaknya di mulut juga. Gara-gara mulut bisa murtad. Nah. Nah, jadi hati-hati banar di mulut kita nih. Kita jaga. Sifat-sifat yang tercela pada syariat, yang pertama muntung kita dahulu. Lah, kita jaga banar. Pamakan kita, kita jaga banar lah pamakan kita. Kalau sudah pamakan tuh nah kada tahu halal haramnya, kita tuh ibadah tuh, Pak ai, laksana di atas bak sampah. Tubat kita kada diterima. Karena tubat itu bergantung kepada warak. Warak itu napa artinya? Teliti, apik. Kaya apa tubat kita bisa diterima oleh Allah amun kita kada teliti, kada apik bahasa Banjar. Pamakan kada teliti. Pakaian kada teliti. Pamuntungan kada teliti. Kada tahu halal haramnya. Jadi orang tubat itu bergantung kepada hati-hati. Warak, teliti. Laksana kita berobat, lebih bagus menjaga papantang daripada berobat. Nah, ini. Apalagi ilmu. Ilmu tuh menyuruh kita teliti. Menyuruh kita warak, apik lah. Nah, ini. Sifat-sifat yang tercela pada syariat banyak ai lah. Banyak. Napa nang tercela pada syariat khususnya nang tiga perkara. Nih. Nih. Di dalam sini. Ini induk maksiat kemarin lah. Ta'awadu min salas. Hindari jar Rasulullah nang tiga perkara itu. Yang pertama sumbung, yang kedua tamak, yang ketiga hasad. Ini induknya maksiat, provokatornya maksiat. Kalau sudah ada di dalam hati kita nang tiga perkara ini, maksiat-maksiat yang lain mudah menghampir. Ini kita buang ini. Ta'awadu min salas, induknya, provokatornya, gardunya maksiat. Ini. Nah, jadi urang di sini buangnya dahulu nang ini. Nah, mutmainnah nang ini. Sifat-sifat tercela pada syariat. Dan tentram dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inya tu tentram. Handak beribadah lawan Tuhan tu tentram. Tenang. Kada gelubuk-gelubuk jar urang Hulu Sungai. Dalam beribadah kepada Allah tadi hatinya tentram, lahir dan batin, lahirnya tentram, batinnya tentram, serta selalu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nih, urang mutmainnah nih. Urang mutmainnah nih selalu dengan Allah. Kayapa guru? Nah, di dalam Quran diterangkan, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah." Wahai jiwa, wahai diri nang tenang. Hakikatnya apa ai? Nang diri nang tenang tu kada kawa lain pada Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu haja. Nah, lain kada nang tenangnya. Hakikatnya lah. Nah, selalu dengan Allah hatinya tadi. Tenangnya. Nah. Yang keempat, nafsul mulhimah. Wa hiya allati alhamahallahu al-ilma wat-tawadu'a wal qana'ata was sakhwata. Artinya, nafsul mulhimah ini, nafsul mulhimah ialah orang yang diberi ilham oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan diberikannya paham masalah ilmu agama, pahamnya, paham banar, tauhid paham, fikih paham, tasawuf paham. Nah, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Siapa dikehendaki oleh Allah kebaikan, dipahamkan akan agama. Tauhidnya paham, fikihnya paham, tasawufnya paham. Diberi petunjuk, paham inya. Nya ada kita ni menuntut ilmu, Pak, 3 tahun, 4 tahun, ya kada paham. Karena kita kada manafsul mulhimah tadi. Cuma syukur turun sudah menuntut. Masalah paham urusan Allah. Yang penting kewajiban kita, kita tunaikan. Masalah paham urusan Allah. Cuma apabila kita lepas daripada bertempat di nafsul mulhimah tadi, kita diberi paham oleh Allah akan agama, ilmu agama. Paham banar kita. Makanya urang paham di ilmu agama ni kada mau babakutan. Iih, nya paham. Sama urang bamadu jua. Nang tuha paham lawan anum, nang anum paham lawan nang tuha. Nang kada paham ni, ulun ingat bahari waktu pemilihan Gus Dur, ulun kada paham. Ulun karasi kada paham pang. Jar yang satu yang jadi presiden Gus Dur. Jar kita Abdurrahman Wahid. Bakakarasan nih di mutur. Batampar aja kada. Nya kada paham. Turun pian. Ujar tukang warung, Gus Dur ti ya Abdurrahman Wahid. Nah, ini pang. Nya kada paham, nah, nang kada paham nang ini, Pak, nang bahaya. Di kampung tu nang kada paham itu bahaya tu. Yang tapi dianui lah, mahancur umat tu. Hancur umat. Jadi guru Abdurrahman Wahid nang jadi presiden nih, jadi seikung Gus Dur, habang muha sudah. Guru tetap guru karasi Abdurrahman wah. Inya karasinya jua. Sakalinya dibawa kepada orang nang tahu, nang paham tadi, sama haja jar Gus Dur lawan Abdurrahman Wahid. Jadi si bungul nang ini bakakarasan, nya bungul. Nah, katuju mamalihara bungul. Tuh. Bungul ini dipelihara lah. Digumas banar bungul. Han, kada taisap lagi rokok. Nang itu ja dikarasi. Kisah Gus Dur tadi nih. Han. Nah, paham masalah ilmu agama, tauhidnya paham inya tadi. Apa itu tauhid? Supaya kita nih beribadah tuh jangan syirik lawan Tuhan. Ilmu fakih paham inya, supaya ibadah tuh napa sah. Tapi kada kawa diterima belum lah. Ada ngini imbah ilmu fakih beda mana lagi. Asa diterima ada ibadah kada mau. Ilmu tasawufnya paham supaya ibadah tadi diterima. Nah, sama itu. Fakih supaya kita mengetahui bagaimana tata cara menghadap, tata cara beribadah kepada Allah. Itu fakih ngarannya. Kaya apa rukun, syarat sembahyang, yang membatalkan sembahyang, bagaimana rukun puasa, yang membatalkan puasa. Itu ilmu fakih. Ilmu tauhid pang guru supaya jangan syirik lawan Tuhan, jangan mempersekutukan sidin. Ilmu tasawuf pang guru, ilmu tasawuf tuh bagaimana cara menghadap Tuhan waktu kita menghadap tadi. Itu ilmu tasawuf. Nya banyak orang tuh kenal dengan Allah, kenal lawan Allah, sudah kenal sudah, tauhidnya mantap. Tapi cara beribadah kada tahu. Berujung kenal, nah, berujung kenal. Kita itu mengenal seseorang itu handak mengabdi, bukan sekedar kenal. Begitu juga kita mengenal Allah itu keinginan kita handak mengabdi, handak menjunjung. Gitu. Nah, caranya, cara mengabdi tadi ya ilmu fikih. Bagaimana syarat sembahyang, yang membatalkan sembahyang, rukun-rukun sembahyang, syarat sebelum gawian, rukun dalam gawian. Ya kalo? Itu ilmu fikih. Cukup kah di sini? Kada cukup belum. Lalu bagaimana ilmu tasawuf? Ilmu tasawuf itu bagaimana cara menghadap Tuhan. Kenal lawan Tuhan sudah, ya kalo? Tahu cara menghadap Tuhan, tahu cara beribadah kepada Tuhan. Tapi kada tahu cara menghadap Tuhan. Kada sah jua, kada diterima. Contoh pian. Pian kenal lawan guru Khairullah, kenal. Lalu pian tahu pian handak mengabdi kepada guru Khairullah, lalu pian manukarakan satu makanan yang enak yang disenangi guru Khairullah, misalnya nasi rawan. Yalah, senang lah rawan guru. Nasi rawan kan campurannya banyak, limau kuit, limau lipis, kacambah, yalah. Nah, ini kan laksana ibadah, laksana ibadah, tahajud malam, sembahyang berjamaah, puasa, kan fikih. Nah, lalu ketika itu pian mengantar, menghadap ibadah kepada Allah tadi, tahajud, puasa, haji, zakat, ya kah? Laksana menghadap kepada guru Khairullah tadi membawakan makanan yang enak, nasi rawan, mandai, mandai tanyaman kalo, ya. Nah, nyaman banar nih. Tetapi ketika menghadap guru Khairullah tadi, pian kada bisa. Pertama, tangan pian penuh dengan kotoran. Baju pian penuh dengan kotoran. Mulut pian penuh dengan kotoran. Ketika menghadap sang guru tadi, rawan nang kita hidangkan terhadap sang guru tadi kira-kira diterima kah kada kah? Hah? Kada diterima. Ini tasawuf ngarannya. Makanya tasawuf itu kan adab. Adab terhadap Tuhan, adab terhadap makhluk. Lalu bagus nih ilmu pahamnya nanti dia tadi khairan, diberi Tuhan kebaikan. Tuntutlah. Ada nang guru ahli tauhid, datangi. Ada guru ahli fakih, datangi. Ada guru nang ahli tasawuf, datangi. Jangan guru maraup. Nya ada kalo guru ni maraup. Fakih tanpa tasawuf napa? Fasik. Tasawuf tanpa fakih, zindik, kadada nang bagusnya. Nah, ini misalnya pian nah sembahyang tuh. Allahu Akbar. Di situ ada iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu, kepada Engkau ya Allah aku menyembah. Lalu kita ini dinakmudu malulu, dinakmudu haja. Ini orang ini ujub. Orang ini fasik. Wa iyyaka nasta'in. Waw tu waw ataf lah, guru lah. Waw ataf tuh. Nasta'in malulu zindik. Tasawuf malulu. Iyalah. Supaya kana lah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Itu bukan waw besusun lah. Itu waw ataf dalam ilmu nahu. Kepada Engkau ya Allah aku menyembah. Jadi aku menyembah tadi dengan siapa? Dengan nasta'in tadi. Nah, nih. Nah, nih. Nasta'in tadi supaya bagus lah. Nah, na'budu nasta'in. Na'budu malulu ujub. Nasta'in malulu tasawuf nang sasat. Nah, lah itu nah. Nah, situ wawnya waw ataf. Kepada Engkau ya Allah aku menyembah, dan kepada Engkau ya Allah aku minta pertolongan. Jadi kita menyembah tadi pertolongan Allah. Ya kalo, makanya di situ ada pekerjaan itu kalau kada ikhlas kada diterima. Pertama, kita itu disuruh ikhlas. Gawiannya ikhlas. Hasilnya mukhlis, nang mengerja khalis. Nah, ini berbeda. Nang mengerja khalis, pekerjaannya tuh ikhlas, hasilnya mukhlis dalam ilmu nahu. Nah, itu. Supaya pas andakannya. Anu. Jadi khalis, khalisan nang mengerja si khalis lah. Nang manggawinya ni kan pekerjaannya ni ikhlas. Hasil gawiannya tuh mukhlis. Nah, tuh. Mau tuh jadi anak. Jadi anak tuh. Kita bila kada pas baik kada jadi anak. Apalagi kada kawin maginnya ai. Dari apa jadi anak, kawin tuh gin tentu jadi anak. Nah, tenang. Nah, ini pahamnya akan agama. Paham masalah agama. Bersifat rendah hati. Han, urang nih hatinya tuh rendah, kada mau sombong. Man tawadha'a rafa'ahullah wa man takabbara wadha'ahullah. Itu. Jangan kita nih barukuk haja, basusut haja, tapi hati seperti serigala. Nya ada urang tuh basujud haja, tapi hatinya seperti serigala. Tuhan menyuruh, "Wasjud waqtarib." Sujudlah kamu, dekatkan diri kepadaku. Nang dikehendaki itu hatinya rendah, kapalanya direndahakan jua. Bukan kapala haja nang direndahkan, hati kada, sombong, kada mau sama itu. Ketika iblis disuruh sujud oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sujud nang mana nang dimaksud tuh? Sujud nang mana? Nah, supaya pas, hati kita rendahkan, nah, lalu kita sujud jua. Subhana rabbil a'la wa bihamdih. Bagaimana guru cara merendahkan hati? Belajar. Betungging bisa ya kalau dia biar. Kita disujudan kala. Sujud itu dalam Islam itu berapa? Dalam sembahyang 17 rakaat kan sujudnya ada. Sujud sahwi. Apa lagi? Sujud syukur. Sujud sajadah. Sujud apa lagi? Nah, tatinggal ngarannya. Anu, tatinggal ini kada pas, kada remi tatinggal nih. Pian sambahyang gigi palsu tatinggal di pauduan, tacamuh. Gigi palsu tatinggal di pauduan. Ada jua tapahurup. Tapahurup. Maghrib imamnya pasti mana guru nah. Bismillahirrahmanirrahim. Rupanya Isya makmum nih, Pak ai, imam nih, si Bilal nih kada maitihi lagi, imam batal. Baudu sidin. Nang sakit nih imam kada baudu. Karau sabarataan nih. Sudah ai, capat-capat sini baudu. Nya kada tenang nih, guru ai. Kada tenang tadi, capat. Tatatai, Pak ai, wan makmum jua. Sama pada mamacul gigi palsu. Tap. Dipaudu, dipauduan. Dah ai. Ada si Bilal ni jua tahu kisahnya. Subhanallazim min kul, sini mah hafal. Ah, sini kap. Pada sini waktu mamasang tu, baik tahu ai, pada marasa kasak sudah. Cuma gawian taburu-buru. Nya gawian ni kada boleh tagasak-gasak lah. Ii, sudah nah waktu mamasang. Kasak kaini sudah marasa pada kasak nih. Nah, itu. Si makmum pulang bisa capat jua nah. Asa longgar jua nih. Cuma sini kurang yakin jua, guru ai. Kurang yakin. Sudah ai? Baca ayat sini Isya, Isya ini tapanjang kalau sedikit ayatnya. Ya lah. Allahu Akbar. Ya sudah. Longgar. Ikasak kata. Kasak. Ngalih. Ah, sini ya dene. Gigiku ni hilang sudah. Tapahurup kah di sidin, kada tahu jua ne. Cuma kada yakin lagi. Sudah membaca Fatihah sidin. Sampai ghairil maghdubi. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Linnya tu ngalih, Amrullah ai. Takaling. Takaling. Kasak, ya Allah. Rupanya makmum manyahuti jua. Kan handak pacul, longgar. Aming. Nah, aming jadinya. Nah, sini gigiku tu. Tu gigiku. Gigiku, nah, yakin sidin bahwa gigi tapahurup. Hanang ini gawian tapadasak ni kada bagus banar lah. Itu nah, santai, tenang, mutmainnah. Lah, nah ini. Nah, terus kita. Qanaah tadi lah. Nah, tawadu, qanaah, bersifat rendah hati. Bersifat qanaah, nah, tu qanaah. Cukup. Ini urang nang sugih tu, Pak, cukup. Biar kaya apa kasugihnya pian, kada cukup, tatap kada sugih. Nya nang sugih tu cukup. Badagang 3 juta sahari, asa cukup, nah, sugih dah tu. Nang sakit tu badagang misalnya 200 ribu sahari, kada cukup bangat banar nih, 3 juta pang, kada cukup jua, sama haja jua pada sakit. Nya nang sugih tu cukup, qanaah, cukup lah, cukup. Bukan berarti kita kada handak manambah, kada nih, cukup. Syukur ditambah tu. La in syakartum la azidannakum lah. Nah. Bersifat pemurah kepada sesama. Nah, yuk, pemurah kita. Paling pada kurihing. Nang ini marangut tarus. Nang kaya malakal maut. Kaya apa guru jam sudah sifat. Nah, lain di pemurah barang, duitnya barang pemurah, ya kalo. Pemurah. Assalamualaikum, jar urang. Kurihing ja kada sidin. Han, bah, jar sidin, iya dene. Pamurah kita, kaya apa pamurah ya? Cuma pamurah tu diitihi jua lah. Di zaman Rasulullah belum lahir tu, pai, urang Arab tu pamurah sabarataan, kada pamalar. Ketika itu Rasulullah diutus di kota Makkah, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Sesungguhnya aku, jar Rasulullah, diutus ke dunia ini untuk menyempurnakan akhlak. Buhan Arab tu sudah pamurah, Pak, pamurah, cuma kada sampurna. Pamurahnya nang mana? Kada bapilih, tagal urang nang dilarang oleh Allah pamurah jua nah. Nah, pupui tarus. Kada tahu ai, nang dilarang Tuhan pupui, tapi pupui lah. Cabut. Datang Rasulullah. Nang itu jin jangan, nang itu pamurah, nang ini nang pamurah ka sini. Cabut tarus nah. Nambahi ja sacangkir lagi ja, cabut pulang. Itu kada pamurah ngarannya. Lalu lahir Rasulullah, pamurahnya tu disempurnakan oleh Rasulullah sama ini caranya. Nah, itu. Dan urang Arab tu wani-wani, Pak ai. Ganal-ganal awak. Berani. Tapi beraninya kada sempurna. Kalau kalahi wani beraninya. Wani tarus. Urang nang wani itu nang kaya apa? Ha? Nah, dengan hadirnya Rasulullah disempurnakan akhlak tadi. Nah, itu di kota Makkah ta. Nah, pemurah tadi lah, pemurah tu bukan cabut sama ini, nah, cap, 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 kada sama itu. Itihi urangnya dulu. Nang diberi ini itihi dulu. Katuju main dadu, kenapa kah? Itu nah. Nah, ini kada baistilah nah aku nambahiakan ja. Oh, napa nih tambahiakan jaka surang ha? Iya kalo, tarasa, tarasa. Karena hukumnya sama, Pak ai. Nang manggawi kada manggawi nang mandukung tu sama hukumnya. Sama hukumnya. Nah, ini nah, pemurah tadi nah. Nah, pemurah. Pemurah kepada sesama dan selalu bersyukur kepada Allah. Urang ini, nah, inya syukur. Kaya apa syukur tu, Guru? Syukur ini lah, syukur nih. Nikmat tu, Pak ai, kada mau datang kepada kita dari nikmat jua. Nikmat tambahan nikmat itu datang daripada nikmat jua. La in syakartum la azidannakum. Jikalau kamu pandai akan bersyukur akan nikmatku, kutambah. Jadi nikmat bertambah itu nah, bertambah segala itu hasil syukur, bukan hasil doa, bukan. Doa itu ubudiyah kita aja. Doa itu kita membuktikan syukur kepada Allah. Nama itu. Handak ditambahi syukur. Syukur kita ya kalo ditambah sidin. Sebelum Tuhan menyuruh kepada kita bersyukur, tambahannya tu sudah ada disiapakan sidin. Cara manariknya dengan syukur. La in syakartum la azidannakum. Hasil syakar tadi la azidannakum. Syukur. Nah, syukuri. Nah, mana guna disyukuri? Mana kadada? Kita ni kadada alasan kada bersyukur, Pak ai. Kadada. Picak kah? Bisu kah? Miskin kah? Timbai urang di sungai ja kah? Kadada alasan bersyukur. Nah, mana, Guru? Nikmat wujud. Kalau nikmat umur nang panjang lagi musiah, kada panjang. Nikmat sihat musiah stroke, kaya bersyukur. Nikmat wujud. Kadada alasan kita ni kada bersyukur. Syukuri nikmat wujud tadi, ditambah sihat, ini, dan sebagainya. Nah, itu nikmat wujud. Sifat nafsiah tadi lah. Nah, nikmat wujud. Ditambah. Selalu urang ni bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dari segala nikmat yang diterimanya. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Nah, ini. Nikmat nang mana nang kita dustaakan? Nah, syukur. Anu, Guru ai, jar kami ni, Guru ai, ulun ni kadada nang disyukuri. Ulun ni, Guru ai, jar, imbah dilahirakan mama, timbai sidin ka sungai. Ii, larut. Kayapa ulun ni bersyukur? Kita ini kadada alasan kada bersyukur. Nah, mana, Guru? Nikmat wujud. Syukuri ja tu. Kita ni pai kada beisi wujud. Wujud tu Allah nang ampunnya. Lalu kita macungkung nah, berarti kita dijadikan kalo. Syukuri ni nang dijadikan ni. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Syukuri nang itu, kaina duit lo. Musti kada beduit. Kaya besyukur. Kaina lu bini dua tiga ikung, kaina dulu. Kaina lu mobil mewah, kaina dulu. Syukuri nikmat wujud tu. Insya Allah ulun ingat kata-kata almarhum Guru Sakumpul. Cuma kaya apa handak bersyukur nikmat wujud, sifat 20 kada belajar. Akhirnya bakarujut narai. Nah, jadi belajar ai lah sifat 20 Guru Ahid lah. Nah. Nafsiah sabigi tu nah. Hah? Nafsiah sabigi tu belajar pian. Amun nang itu pian kada kawa bersyukur, nikmat wujud lain tu, lain nikmat. Lain tu. Sihat lain nikmat, bini lain nikmat. Taliung. Taliung. Matinya kan jadi takuni tuh. Nah, tapi kalau kita bersyukur, tambah, kada ditanya tambahannya nih, kada ditanya. Lah, nah ini. Dari segala nikmat yang diterimanya. Nah, nama hari ini kita nafsul mulhimah tadi. Bulan yang akan datang, insya Allah sampai ke kita Isya, Guru. Nah, kita jangan malanggar dawuh lah, jar arwah kai bahari. Arwah kai bahari tu sidin kan babacaan jua. Culah jar sidin tabla babacaan tu jangan malanggar dawuh. Paham ai kalo? Urang badawuh bahari. Wahini kada badawuh lagi kalo. Bamatian talanggar dawuh. Ya kalo lah. Iih. Sudah ai cukup ai kalo. Insya Allah minggu yang akan datang lah, bulan yang akan datang kita membahas nafsur radiyah. Hanyar mardiyah, hanyar mengetahuani af'al. Nah, ini kitab kita nih. Turun aja pian, Pak, cangkali. Jadi dari bab ke bab, berdoa berniat mudahan kena aku ni kawa pulang turun datang ya guru. Nah lah, nah itu. Mudah-mudahan guru banyak-banyak minta maaf, minta ridha, minta halal kepada pian seberitaan, dan sekaligus guru besaruan lah. Nih, tanggal 27, insya Allah malam Sabtu guru seperti biasa haul almarhum guru di Sekumpul, langsung milad yang ke-12. Jadi guru nang mana kada dapat undangan secara langsung silahkan datang ke wadah guru. Sabarataan diberikan rezeki, dimudahkan rezeki dalam jangka hampir 20 hari ka lagi, het. Nah, mudah-mudahan kawa takumpulan kita di Banjar ba sakali sabulan, ba sakali setahun. Mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang beruntung dunia dan akhirat, dimudahkan urusan dunia, urusan akhirat, salah dan hilap banyak-banyak minta maaf. Akhir kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.